My people, my people, e don happen again, e don settle. Hey, wey, hey, hey. Make una see our beautiful royal queen May. Na. Dem no reach at all. Nobody can bring you down. My country people, hey, hey. A lot of bottle don dey throw away for the internet space, so a lot of people, dem no go fit sleep today. This woman dey really dey give dem chest pain. My good people in the house, our beautiful Queen May don fall out again for the third time. My country people, hey, hey. This one wey dem dey see for here so, e dey pain some people, e dey sweet some people. Dem no go get am funny easy tonight o. Yul Edochie and Juju Austin, dem no go fit sleep tonight. I tell you, hey, hey. What God cannot do does not exist. Wetin no fit kpai this woman, e really make am strong o. Make una see woman wey three people, like three in one. Three in one. Anyways, my people, before I go give una the ogbonge matter wey dey follow this video wey una dey see for here so, my people, I dey happy today when I see this video. Oh my God. My heart is so full of joy. Wetin dem say make dem take bring this woman down, e really blessed her. Anyways, before I go go to the main koko, my people, make I quickly welcome my subscribers, my wonderful viewers. God go really bless una well well for the love, for the share, and for even the subscribe wey you subscribe for here. Na im make us dey here today. I so much thank all of una well well. Make una dey share our videos woto woto. There is love in sharing. Make all of us dey give Juju Austin and Yul Edochie woto woto as their body go take suit them. No peace for the wicked o, they shall never go unpunished. Hey, my people, if una never share this video, make una share am, because na better thing na we want to dey see. I first tell una from the beginning of this week say, you see this week na woto woto week. Una remember say na on Sunday na im May Edochie fall out with her second appearance wey come cause a lot of gbas gbos for Juju Austin head on Monday, abi on Tuesday, wey she come dey rant o, say she wan expose a lot of people based on say she see the shocking video. Juju Austin, the thing e dey pain am. Oh my God, dem no go understand the kind God wey this woman dey serve. She herself no understand o. She herself, May Edochie sef, no understand the way God take dey do am for am. How much more of say Juju Austin and Yul go come understand? Una can never, never understand. My country people, make una share this video, make Juju Austin, the Ekwensu, husband gbabbers, destiny killer, make e see am, make e carry her hypertension this evening. I first talk am say, Juju Austin, you no go ever have peace o, unless you go do the needful. Make una see woman wey Yul Edochie dey say, "Enter house, enter house." Instead of una go dey talk say this woman happiness, her progress, her success, e dey give una high blood pressure. E dey make una dey enter the pre pre. Una say no, say una wan twist am. Say if May Edochie come out, the Nigerians, dem go continue to dey drag you. Yes, we go drag you, drag you, because you no act like a husband and like a father. A whole grown-up man wey dey misbehave. Even small pikin sef get sense pass Yul Edochie. This age of a thing, e no dey work with wisdom. You go see some people wey get white hair, but dem no get brain. Education is not wisdom. No matter where you say you go, say you read everything, na you come do this, like you go the best school, the highest school. Education is not wisdom. My people, my people, anybody wey say e no go, e like e no wan use the eye. take see this woman dey shine, take see this woman dey happy, that person, e no go better for am. Because May Edochie dey suffering, dey do her lane. She no dey find person o. Upon dem don dey drag this woman since last year. Three in one. She still dey kampe. Hey, hey. Eweleke, my people, troubles in the enemy's camp. No wonder Yul Edochie no wan agree to sign the divorce paper because of all these things. My people, another shocking matter still fall out o this evening, say because of Yul Edochie tell May say, because e see am say May don pass am for everything, with or without him, May don pass am, and she keep being the top. Nothing can ever make her to fall. The moment una dey try to dey make this woman dey go down, the moment Yul Edochie dey go down the more. I so much love the pain wey una dey get, the woto woto wey una dey receive. It's not good to fight a woman that stand sacrifice herself for you. It's not good to betray that kind of woman o. So my people, dem say Yul Edochie come tell May say if he want make he sign the divorce paper, say May Edochie need to pay am so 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 amount before he go sign the divorce paper. Now say, chai, na husband dey talk this thing from him mouth. How come Yul Edochie come just change from a good man to a monster? From a good father to a bad father? Which kind eye your pikin, your children now go take dey look you? Right now as we speak, Yul Edochie is not there anymore for his children. The day that the last born, Zayn Edochie, celebrates his 6-year birthday, his father was not there. No be only say he no dey there o, he no even post am for his social media page, his social media handles. You see the reason why polygamy is a no-no. You see the reason why polygamy no be something wey dem dey embrace, na something wey dem dey run, because polygamy is the worst thing that you will ever wish to practice. Yul Edochie, wetin just dey find, wetin be like, wetin he just want make e happen, say he go dey with Juju Austin, May Edochie go accept am by force, by thunder, by fire. May no go get voice at all. Him go be the mastermind. Him go be the, you know, the man, the woman, the everything for the house. May Edochie no go get voice. She no go fit talk. He go dey use this woman. Thank God say May Edochie did not fall for that. How which May Edochie accept this polygamy of a thing? Na only God know wetin go for don happen. Because Yul Edochie and Juju Austin, their desperado, e no get part two. Juju Austin and Yul Edochie, they really fit each other. Oh yes. Both of them, they be perfect match. The reason why I say so is because of their characters, because of their evil, because of the way they do things. If una see am, Yul Edochie na wife snatcher. Juju Austin na husband snatcher. Abeg, make una share this video. Thanks for watching. See you guys on my next one.